Twasezeraniwe n'Imana, tukirorere twizigire. Mana mushobora byose, waremye isi n'ijuru, ukaba watwemereye gushika ino saha tugihumeka umwuka w'abazima, ntuhabwe icubahiro. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi n'umutambukanyi wanyu, banyakubahwa mwese mwaduteye iteka ryo kubana natwe kuri uno munsi uri hejuru, umwe wese mu cubahiro Imana yamuteye, kuko abubahwa muri benshi nobavuga nohava nzindwa cane nkihenda. Mwese tugire Kristo. Ku izina ry'abuzukuru n'abuzukuruza bose b'umuryango w'umuhisi Ngabisha Eustache na Minani Domitira, tubanje kubashimira cyane by'imvamutima ukuntu mwatubaye hafi mu bihe bitari byoroshe twari tumazemo iminsi, mu kuduserukako, mu kuturemesha. Ikirenze kuri ivyo, mukitanga kuri uno munsi uri hejuru, mukaza kudufasha gushingurana iteka uwacu twabuze tutanse, nyokuru wacu akongera akaba na nyokuru wa benshi, Minani Domitine. Uru n'urubanza umuntu atifasha ari umwe. Mwemeye guheba imirimo itandukanye no gusiga imiryango kuri bamwe bamwe mwavuye mu mihinga itandukanye kugira muze kudufasha, kudufata mu mugongo. Imana ize ibibaharure ko nko kugororoka. Ndazi ko atari twebwe nk'umuryango wa hafi twenyene twabuze, ariko ndahojeje mwese mukoraniye ngaha kuba twabuze uwacu twakunda cyane. Uyu munyokuru wacu yitahiye yari umuvyeyi, akongera akaba n'umugenzi wa benshi. Ivyo ndabihamya bivanye n'ukuntu nama mbona abaza kumuraba ku mwanya ku mwanya agihari, kandi abaza bose baba bazanywe no gushima ivyiza bitandukanye yagiye arabakorera. Nivuze ko ku giti canje, kuva nkiri muto naciye ubwenge nyokuru ndamubona turi kumwe, tubana hamwe, arinze yitahira tubana. Narabona ukuntu atwitwararika cyane, uretse ko twari abuzukuru biwe yaratuba hafi cyane nk'umuvyeyi. Aho mama wacu ataba ahari yarahaba, ntaco twigera tumuburana. Mu rugo iwacu twakuze turi abana benshi, abo tuvukana n'abo tutavukana. Narabona ukuntu twese yadufata kumwe nk'abiwe, icaronse yakidusangiza twese atawe avanguye. Uyu nyokuru wacu arinze yitahira akirangura umwuga w'uburimyi. Mu vyimburwa vyiwe byose, umusaruro wiwe wa mbere yabanza kuwusabikaniriza abuzukuru biwe bose bagakwigwa. Namwigiye ko byinshi cyane, novuga nko kubaha Imana, ukwihangana, urukundo hamwe n'ubugwaneza. Nyokuru yari umuntu atera inkuru cyane, aho benshi baza kugira abe arabateramisha. Aho yaratandukaniye n'abandi nuko ivyo yaba ariko arakuyagira vyose, haba harimwo icigwa canke impanuro yaba ariko aratanga bivanye n'ubuzima uwo bariko barayaga abayemwo. Yari umuntu aremesha abandi kugeza yaho uje kumuraba akiswe n'amagara yabanza gushira ku ruhande amagara make yiwe, ahubwo akaremesha wewe waje kumusuhuza. Ndibuka no ku munsi yitaba Imana tumutwaye kwa muganga, yagenda aratuganiriza nk'aho umengo ameze neza. Turinda dushika ku bitaro atuganiriza, mu gihe we ubwiwe atari ameze neza, kukwanka ko twokwihebura. Twaragiriwe amahirwe turabana nawe mu isengesho rya nyuma ry'ubuzima bwiwe. Tugishika kwa muganga ata mwanya munini uhaciye, duhejeje gusenga aca aritahira. Nk'abuzukuru biwe, umuryango wose, nta nkeka na mwebwe mwese mukoraniye ngaha. Uyu yitahiye yari icitegererezo cacu, yari akarorero kacu, yari kiremesha wacu. Twamwamuye ko byinshi, igikuru n'umugisha, kuko yari umunyamugisha. Yaratureze, aduha indero runtu. Ahari adusabire, ibyo yaturaze tuze tubigendere. Uwovuga amateka y'uyu yitahiye bwoca bukira, ntitwobimara. Ntabarandiriye, turashimiye cyane bivuye ku mutima umuvyeyi wacu, ariwe mama wacu dusigaranye, yamubaye hafi igihe kinini c'ubuzima bwiwe, haba mu byoroshe canke mu bikomeye, mu kwitanga atiziganya ngo amwiteho. Imana imuhezagire cyane. Turashimiye cyane umuryango wa nyakwigendera sogokuru wacu Petero Nkurunziza, wo witanze udahengeshanya mu kumuba hafi mu buzima bwiwe, mu kwitanga kugira nyokuru abeho yorohewe. Turashimiye cyane umuryango w'umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, General Major Evariste Ndayishimiye, wo witwararika cyane ubuzima bw'umuhisi yitahiye, mu kumugera ko kumuhana, kuraba uko amerewe, bakongera bakitaho umuryango nka Samuragwa. Turashimiye cyane leta y'igihugu cyacu cy'u Burundi, yo yabaye hafi umuhisi yitahiye, ikongera ikanaduserukako mw'ibi bihe bitari byoroshe. Turashimiye cyane umugambwe uri ku butegetsi wagize uruhara mu kuba hafi nyokuru wacu no kuremesha umuryango usigaye. Turashimiye cyane umuntu wese yagize icyo akora ku bw'amagara ya nyokuru wacu. Aha ndavuga abaganga bamuvura, abamufasha kurondera no kuronka imiti, kuko yari umuntu yafata imiti myinshi itandukanye kandi itoroshe kuboneka. Turashimiye cyane umuntu wese yagize uruhara mu munezero wa nyokuru agihari. Turabashimiye cyane mwese mukoraniye ngaha, mwaje kudufata mu mugongo, tubemera ko natwe tuzobaba hafi uko dushoboye, haba mu manza z'umunezero canke mu manza z'umubabaro. Umwami Imana abahezagire. Murakoze.